Atta tamacahut i aɣ-iseknen ḥedd ur yezmir ad isellek iman-is. Llan sin watmaten iruḥen ad ḥewsen. Yiwen deg-sen yenna-yas i gma-s: "Teẓriḍ lmerj-agi? Nniɣ-ak ad zegreɣ, mebla ma ay tsebleɛ." Aqcic nniḍen yeǧǧaweb-as: "Ur tesɛiḍ ara leɛqel. Ur ruḥ ara, ad temmteḍ." "Ah, nniɣ-ak ad ruḥeɣ," i s-yenna gma-s. "Yeshel. Teẓriḍ idɣaɣen-agi? Ad ǧelbeɣ deg wa ɣer wa, ad awḍeɣ ɣer rrif nniḍen." Dɣa yebda ad izegger. Iǧelleb deg udɣaɣ ɣer udɣaɣ, armi d-yewweḍ ɣer talmast n lmerja, ibedd ɣef uẓru ameqqran, ibda ittzuxxu zdat gma-s. Lameɛna deg lefraḥ-is, imi d-yewweḍ armi dinna weḥd-s, ittu lemḥadra. Aẓru yebda ad iwexxer deg waluḍ. Aqcic yeɣli ɣer deffir deg lmerja. Tura zzux-is yuɣal d imeṭṭawen. Acu ara ixdem? Yeɛreḍ ad yessemneɛ iman-is, iḍelq afus-is ad iṭṭef deg uẓru-nni, lameɛna aẓru ur iṣeḥḥa ara, ittengugu. Gma-s yuzzel akka d wakka ɣef rrif n lmerja. Iffeɣ-as leɛqel ɣef gma-s, alaxaṭer iḥemmel-it. Lameɛna ur yezmir ara ad yaweḍ ɣur-s, ad s-yefk afus. Dɣa yuggad ɣef yiman-is, lukan ad ixdem akka. Cwiya bcwiya, aluḍ yebda ad yali, ad yessebleɛ aqcic-nni. Amezwaru yewweḍ ɣer idmaren-is, dɣa ɣer umgarḍ-is. S tazmert-is merra yeɛreḍ ad yessemneɛ iman-is, lameɛna aluḍ tura yewweḍ arma d icenfiren-is. Gma-s yuzzel akka d wakka, yettɛeggiḍ: "Ilaq-ak afus iǧehden, ad k-ijebbed ssin, ur tezmireḍ ara iman-ik." "Hi, ɣur-i lexbar," i s-yenna gma-s iɣerqen deg waluḍ, "efk-iyi afus-ik ihi, jbed-iyi." "Ur ttawḍeɣ ara, diɣen ugadeɣ ad mmteɣ ula d nekk, ala ay gma, ur zmireɣ ara ad k-ɛawneɣ nekk." Dɣa aluḍ yuli, yuli, aqcic yettusebleɛ akter deg wakter, armi yewweḍ aluḍ ɣer wallen-is. Gma-s iqleb aqerruy-is, ur yezmir ara ad iẓer gma-s mi ara yettusebleɛ merra deg lmerja-nni. Dɣa mi yesla-yas i ṣṣut n gma-s iɣummen amzun ila seddaw lqaɛa, issen ccɣel ikemmel. Yettusebleɛ gma-s, imi ulac win ara s-iḍelqen afus, ara t-ijebden seg lmerja, ad t-isellek. Aql-aɣ nukni ilan d imezdaɣ n lqaɛa, nella am wid izegren lmerja, imi ulac ayen iṣeḥḥan deg ddunit, kulci yettengugu. Ulac ayen iṣeḥḥan ɣef ara nebnu, ulac wid ɣef i nezmer ad nettkel s laman. Llan wid iqqaren d ṣṣeḥ, ihi weḥd-i ara beddeɣ, weḥd-i ara awḍeɣ. Saɛa saɛa ad yili win yesɛan nnif, yettkel ɣef iman-is belli yezmer weḥd-s. Yettkel ɣef cci i yejmeɛ iman-is, yettkel ɣef lḥiǧ, yettkel ɣef ṣṣadaqa, yettṣeddiq, yettzuxxu zdat watmaten-is belli yezmer, ur yeḥwaǧ ara win ara t-isellken, ara s-yefken afus. Ɣur-wet kunwi yetteklen ɣef iman-nwen, wid yetteklen ɣef iṣurdiyen i tjemɛem d zzhu n ddunit, deg-s i tessefraḥem iman-nwen. Leḥwayeǧ-agi llan am uẓru-nni yettengugun deg waluḍ. Ɣur-wet kunwi yetteklen ɣef wawal n wiyeḍ. Aqcic-nni iɣreq alaxaṭer gma-s yebɣa kan ad yessemneɛ aqerruy-is deg lweqt n lxuf. Yenna-yas i win iɣerqen belli ilaq-as afus iǧehden ara t-ijebden deg lmerja, lameɛna ur iḍelq ara afus-is netta. Ɣur-wet kunwi ibennun ɣef imeslayen d lweɛdat n wiyeḍ. Ḥader ay amzuxxi, ad k-isseɣli Ṛebbi deg zzux deg wul-ik. Ittwakteb, win ittzuxxun deg wul-is, neɣ win itteklen ɣef iman-is, ikerh-it Ṛebbi. Ur ittɣimi ara mebla leɛquba. Aqcic-nni iḥseb yezmer ad isellek iman-is, lameɛna yufa ulamek. Ddunit-agi tezmer ad aɣ-tessebleɛ, lmut ad aɣ-iɣleb, lameɛna lḥemdullah, illa win iḍelqen afus-is ad aɣ-isellek deg-s. Wid i aɣ-d-izzin zemren ad aɣ-ɛawden akka d wakka, lameɛna ur zmiren ara ad aɣ-sɛeddin seg lmut ɣer tudert. Win i aɣ-iḍelqen afus d Sidna Ɛisa, iɣelben lmut, imi yella d Mmi-s n Ṛebbi i d-yusan ad aɣ-isellek ddunit-agi d tazmert n Cciṭan. Netta yesɛedda lmerja n ddnub d lmut, lameɛna iɣleb-iten. iwakken ad aɣ-yefk afus-is, ad aɣ-isellek, ad aɣ-yerr ula d nekkni d lɣalbin. Ass-agi, idder Sidna Ɛisa ɣer uyeffus n Ṛebbi. Iqqar-aɣ-d: "Nekk lliɣ d ḥaggu d tudert. Win yumnen yis-i ad yidir ulamma yemmut." Illa win iḥessisen, amzun iɣreq deg lehmum-is, illa mebla timerjiwt. Sidna Ɛisa yebɣa ad iḍelq afus-is ɣur-k, ɣur-m. Ad kem-isellek deg ddnub. Ad kem-isellek deg waluḍ-nni n ddunit i kem-isseblaɛen. Medden ad k-nedhen, lameɛna ur zmiren ara ad k-sellken deg lmizarya deg-s i tettafeḍ iman-ik. Sidna Ɛisa yezmer, alaxaṭer illa d mmi-s n Ṛebbi lḥi. Sers afus-ik deg ufus-is iǧehden, lameɛna amen yis belli immut ɣef ddnubat-ik, igwi leɛtab-ik, ifka idammen-is d lefdi iwakken ad k-isellek seg urrif n Ṛebbi ara d-yasen ɣef ddunit. Dɣa mi k-isellek, ad k-yerr deg ubrid iṣeḥḥan, deg ubrid anida tzemreḍ ad tedduḍ mebla ccek, abrid n laxert. Yenna-d Sidna Ɛisa: "Aql-iyi ddreɣ seg lqurun ɣer lqurun, sɛiɣ tisura n lmut, d tamezduɣt n lmegtin."